Ang tabok athok sai tongo. Athok no igi chana bagui. Athok exact belai khana thogo. Aban bagui ang tabok athok igi tong ignani bagui sai tongo. Abo athok koto athok no maki saina nango bokrok no khibiwui. Oke o bokrok grok masa khangka oro belai hamyai ko. An bagui obrong no sung khibirina nango. Athok je koto no hangkai oma hake khibi kan hangkai belai khana sao. Tabuk ang thalik belai no soknani bagui gas hor masungnai. Thalik belai no sokna nango igna bagui. Ei kuma hakhayoi. Nambo thalik belai no orang ko khake hangkai belakan kahamung go. Roza ko hangkai athok rnai. Ini ya belum ke biasa renai. Bopeng ini bagai. Oh peng pruwo omahake seng bias renango bias kebang rekahang keno kaham belai kebang buya tamkai nini mosong pinu ngerdi tabuk kongkai setir nai ini yang long ka bokhe som kisar kanunggo tabuk mosor nai muka mosorok belai kebang kabu yogo ke tabuk mosok ujung tikhi ang mosonorir nai Oke sengle tai berma sanai rubah tabuk berma yang rir nai ayo berma oke mono hakai kesaro rubui khlobui kaham ke khlobui yang bono terus nai oke tabuk oke bulanyo yang hakai tap na nang nai yang bono bahake tap na nang nai bono ya gulong ke bono bahake sung tap na nang nai untuk ke ini bono bahake rena nang nai tam ke sung bo je propono sok jakhan ke belai noromui tongo norok je pro khlayo apro sok di belai no norom rediota kisisa oro sukul tongkho ke mahake sung khawir ke sao tabuk bono khanai omah ke khawiri rekha hangkai bo tai kurugya yang hake srap sake sung khanani nangnai khaya hangka obrai belai lori bainai okay loria ngkhata khajak hangkai okay tabuk boro ruknai tabuk o jaga ruknai abo rice cooker ni o jaga tui rena nanggarnai
sung roti nữa nè có. Dạ cái roti. Ok. Đấy. Rice cooker này có bộ. Rồi xong này cũng rụng giặc này. Yo sakawa muno rukha. Yo mah ke beroi oro rukha kai. Muno saka. Tabuk muno kholobir snai. Muno tabuk rice cooker tlangai ruk snai. Tabuk le 1 hour ngkha ba nai ne no. Biting kha. Tabuk tiklai man kha. Tabuk kha khlogin ya snai. Muto mun kha. Wan sogo mun khana nai. Nai ke sai man sanai. Mun kha. Ko mun khabla. Abono nor nai ni tabo. Mun kha. Ba mo to mun kha. Mun kha. Abono oma hake tabo kon ke dalogui rana na. Oma hake kan ke je ajaga nangyang tongmani tabo kha kaham ka nang samai ta. Ngka te kasam haibo khaimano sengro runa sekang bo seng dalogui rimano. Ngkai rebai paibo oma hake munbai paibo oma hake dalogui mano. Ngka bo je nini musung tini nung khaiman ta. Nai ne kena thodo thoka kasya sawi. Chai ne kena. Thok suka. Ek to motom. Te thok suka.